bonjour et salut. Depuis toujours, je bougeais pour comprendre. Voici, parmi les manières de raconter, une. J'étais jeune au départ. Je ne connaissais pas ma taille, car je ne connaissais ni bien, ni mal, ni chose, ni rien. Car les serpents n'ont pas la connaissance de la hauteur, largeur, c'est faux. Car je n'étais pas serpent, mais j'aurais pu. Car je remarque 100 fois plus 1000, tout est faux mais vrai. Les serpents mesurent ce qu'ils trouvent avec leur corps. C'est leur manière d'être en vie. Et ce fut ma manière, voulant comprendre le monde, avec mon corps, écoutez-moi. Il va falloir me croire. Le soir, c'était tout comme s'il n'y avait pas de soir. J'étais folle et folle dans mon appartement. Je fabriquais des fantômes avec des toiles d'araignée que j'installais sur mes paupières, et je clignais mentalement. Je changeais, je me touchais, hyper tiède, je me touchais, je n'ouvrirai jamais les fenêtres, je n'ouvrirai jamais les portes, jamais les fenêtres. C'est mon serment, car je ressens l'intérieur et l'extérieur. Les larmes produisent une chaleur qui coule. Le squelette et les autres parties de mon association étaient sans connaissance envers les larmes. Il y avait tant d'humains sur terre. Je lave mes idées. Je n'ai pas de problème. Je ne bougeais presque pas, mais rien n'est immobile dans le système, y compris les cadavres qui se défont et autrement se font et compagnie détruits, se refaisant terre et vapeur et l'eau, j'avais de grands déferlements. J'avais le don de moi sur terre. J'étais un enfant au départ, comme tous les abrutis du monde. Je vivais des aventures que je raconte par le moyen de mon palais et de mon mécanisme, comme vous le verrez. Conduisant, gouvernant, pilotant, m'éramant, me râlant, me donnant, m'agrippant, me blessant, me tuant, me soignant, me roulant, me faisant, m'écoulant, m'écrasant, m'explosant, me forçant. J'avais moi-même et mon vaisseau, mon mystère ultra lourd. J'étais presque folle un soir. J'hésitais à m'enlever les joues avec un rasoir afin de parler grandement ou parler largement. Une main contient le mal, une main contient le bien, une main contient l'image de la main d'après toutes les mains, une main, d'après toutes les mains, une main crée toutes les mains. Elle se serre silencieusement et se serre silencieusement. Elle pleura, se prostra, repoussa, et voyant frappe amène, subissait, flétrissait. Et sous ses cils versait les larmes pitoyables, baignait, frottait, revenait. Retrouvez voix, emplié, tiens, gémis, souffre et va pris. Tu pars les livres, combat donc crève un grand paquet. Par chasse et va commer, car mieux qu'elle-même se déverse. Encombre, elle continue donc sème, et laisse fait répondre, car à la fin demandera. Cessera, massacrera, et dit silencieusement, saute, grossit, se lève. Trouble, obstrue, munisauve, sa quête étage comme un furieux furieuse. Tombe encore, car elle saisit mais des racines emporte quand tout à coup s'écroule au sol, super meurtrie. S'empose, car elle résonne, s'éloigne et fuit et marche guide. Ton corps te porte chance, elle dit. Calme ma tête, calme les matières, calme un objet. Encore avez-vous vu qu'elle tourbillonne? Il paraît qu'elle soutient briller ce V. Propageant la brûlure
détourne Rareta, car elle encombre et sèche et coule les voies. Errant, parlant, noyant, tordant, perdant, nageant, j'ai reculé, frappé, flotté, je jure sa mère c'est mort. Je charbonnais ma gueule et je vous dis, j'ai mitonné mon père et mitonné ma mère, j'ai mitonné mes morts et mitonné mon propre corps. Ayant froid, ayant mal, faisant mal vitement, lourdement ou forte dure petite gaie tristesse, loin, basse et compagnie, vague spirale m'étirant ondulant, vissant, vissant, dans quoi vissant, tant et si, que j'inventais mes propres règles. Mes grosses, mes gros, je vous les donne, et les voici. Il faut battre le fer, tant qu'il est un phénomène. Il ne faut pas mettre tous ses œufs dans les mains des gens, ces bâtards. Celui qui répand des mensonges, au fond de lui misquine. À cheval donné, on ne regarde pas la folie des rétines. Il faut battre le fer tant que nos poings ne sont pas putrides. Il n'est pire ennemi que le cœur qui s'ignore. Celui qui répand le mensonge aura la sensation de sa tête moulue. Interdit à ta bouche de n'être qu'un conduit. N'imite pas ceux qui font le mal, mais imite le mal pour mieux dissimuler. Il faut battre le fer pour accomplir le mot battre, ainsi que le mot faire. Imite la conduite des fourmis, c'est une affaire saine, elle taffe et point sa mère. Avant de commencer une chose, tue-la. Ne néglige pas le cri des oiseaux, car il produit un effet dans ton cœur, ce bâtard. À chaque chose, malheur coule. Le monde appartient à ceux qui se lèvent morts. Si les cendres luisent de points brillants, c'est qu'elles nous cherchent. Si tu marches sur des braises, tu dois kiffer tes plaies. Les parties fermées de l'être aboient, mais il n'y a pas de caravane. Si tu mets des charbons brûlants dans tes poches, tu dois kiffer tes plaies. Le monde appartient aux germes qui lèvent tandis que je parle. Celle qui aime les disputes voudrait mourir en vrai. Ne dis pas « fontaine à la fontaine », car elle est conne, elle ne sait pas son nom. Il n'est Pierrot que notre monde. Il ne faut pas vendre la peau de ses parents avant de les avoir déçus. Il n'est Pierrot que soi-même. Ceux qui se moquent misquinent car ils ont grande peur. Il ne faut pas vendre un trait de son visage avant d'avoir fermé son cœur. Petit à petit, l'oiseau fait sa pourriture. Les chiens aboient, mais petit à petit, ils se taisent éternellement sa mère. Ceux qui cachent leur haine auront les dents qui parlent. Comme on fait son lit, on est le seul outil de sa propre mort. Qui trop embrasse tue ses lèvres. Celui qui reçoit un coup de bâton, qu'il prenne pitié pour le bâton. Qui parle trop dort presque. La paix tenue de force est conne. Celui qui garde sa moula en réserve aura l'odeur de crevaison. À chaque jour suffit quelque chose d'incompréhensible, putain.
À la guerre, comme à la générosité, le corps s'efface. À force de forger, les mains ne savent rien. À chaque jour suffit le mal que j'ai, tu captes. Les paroles ravagent et tout ce qui m'arriva grêleusement poussa, sérieusement dormi, fraîchement subissait. Brièvement couru, précisément ressent, démesurément crame. Profondément ressemble, faiblement pue sa mère, brusquement recouvrit. Poliment provoqua, absolument déclare, assidûment tombé. Apparemment conduit, profondément se noie, précocement mourut. Richement se corrompt, impoliment demeure, aveuglément possède. Pécuniairement trompe, péniblement s'affole, surabondamment pris. Quasiment tout viola, nullement se contente, plaisamment tout accuse. Vaillamment se suppose, violemment se comporte, orgueilleusement doute. Patiemment terre un os, intelligemment blâme, énormément kiffa. Éminemment s'occupe, élégamment détruit, complaisamment salue. Aisément tue le monde, forcément stresse à fond, sensément se soucie, carrément se suicide. Négligemment se couvre, incongrument résiste, incidemment s'endort, posément tue le rêve, collectivement belle, momentanément plonge facilement, se traite densément rigola, patiemment calculé, évidemment monté consciemment. Arriva bruyamment, se renverse lentement, se jugea, couramment se perdit, abondamment souffrance. Et je vous parlerai de mon enfance. Quand j'étais petite, je n'avais pas d'amis, je n'avais pas de cheveux. Sur la tête, j'avais des dents, je vous le jure. J'avais peur et ombre. Donc, j'ai planté un clou dans mon palais pour faire de la lumière derrière mes yeux. J'étais normale souvent, je voulus aider la vie. J'apportais du ciment au cimetière. C'était de grands tas que je déposais sur les tombes, que je mouillais par un système d'arrosoir arrosant, j'arrosais et je passais le temps. On me trouvait dans la rue ou chez moi. J'étais partout au même endroit. J'avais l'impression que la nuit prononçait le son F. Je ne tenais jamais en place, car le jour, le son R. Je cherchais une forme, comme celle de telle ou telle roche, ou celle des cerveaux, ou les racines des noisetiers, abricotiers, les figuiers, et la douleur sur la terre, et sous la terre, ultra modeste, ultra silencieuse, ultra robuste, ultra mystérieuse, ultra lumineuse.
Voici l'histoire des jumeaux, problèmes et solutions. Les jumeaux, problèmes et solutions vivent seuls dans un appartement minuscule. Le plafond est si bas qu'ils vivent allongés. Problème dit « Quand je regarde l'image d'une fusée, je ressens la fusée. Quand je regarde l'image d'un couteau, je ressens le couteau. Si j'avais un cutter, j'ouvrirais la route avec un cutter. J'ouvrirais la terre sous la poussière au cutter. Je trouverais des applaudissements. Tu ne crois pas ? Car toutes les choses naturelles semblent applaudir. Tu ne crois pas ? Certains problèmes prennent une route et ils meurent. Solution dit : le contraire de l'intérieur n'est pas l'extérieur. Le contraire du bleu serait le bleu sans bleu. Le contraire d'un poignard ne poignarde pas les inconnus. Le contraire d'un poignard ne se soulève pas sans main. Une main soulève un poignard. Poignard d'un inconnu. L'accusé accuse la main. La main accuse le poignard. Le poignard accuse l'inconnu. Les étoiles, les météores, le brouillard. Mais, ce n'était pas ce que tu croyais. En tant que savante non savante, douée d'un cerveau qui n'est qu'une masse nerveuse contenue dans le crâne, de l'être, comprenant le cervelet, le bulbe, les pédoncules cérébraux, je formais des controverses, je formais des punitions, je formais les enquêtes. Que, qu'est, quel est, que sont, quel et sont qui et sont que à partir de que, quel et qui et quel et serait que pourrait, à partir de quoi, qui est pour quel et pour et quel, qui et pour comment, pourquoi, et quel et pourquoi quand, quel et quel était puis, quel est le et quel est le move, et quel est le mouvement, quel est le mouvement d'un geste du passé, quel est son et quel est son bien, quel est le mouvement d'un geste pensé, quel serait le mouvement d'un geste pensé, quel est le et quel est le mal, et quel est le mal du mouvement, quel est le mal que, quel et quel serait donc, et quel serait donc son bien dans l'histoire de terre, quel est le poids du move, quel est le poids du move du geste seulement pensé, dans l'histoire de terre, quel est son, et quel est son bon qui, quel est le poids du move tué, le poids du move se tuer, quel est le poids du move, le move aidé, le poids du move sauvé, quel est le poids de l'idée non pensée, qui le sera, non pensée, elle le sera. Soudain, une personne disparaît, quel est le mal, une personne qui soudain, quel en serait le mal. À chaque instant, une personne disparaît, cette personne disparaît, serait-ce un bien, serait-ce un move, serait-ce une disparition dans la pensée, une disparition existe-t-elle dans la pensée, disparaissait dans les pensées. Une disparition de la pensée existerait soudain chaque personne et disparaît, et chaque personne disparaît dans les pensées, ou chaque personne et chaque personne disparaîtra des pensées. Chaque personne disparaîtra-t-elle dans la pensée, mort à jamais, qui peut le dire, quelles seraient les pensées, disparaîtront d'autres molles, et le souvenir d'un visage disparu, est-il la forme de l'oubli? Est-il l'oubli lui-même, et lui-même qui se souvient du visage d'un chien de son enfance? Une personne est trompée. Délibérant dans mon esprit, souvent longtemps comme une conne, il m'arrivait de rire.
Silencieusement dans les enterrements, mes pieds trémors de rire, je pleurais. Je me lançais dans le calme en regardant le ciel. J'étais toujours interrompue dans mes trouvailles. Ici, voyant les oiseaux au loin du ciel, je ressens mon corps comme les oiseaux au loin du ciel. Je compris, par la présence de mon entendement, naturellement, les couleurs nous alignent. Ordonnent, elles nous soulignent. Les couleurs nous saupoudrent. En tant qu'être vivante, là je fus saupoudrée. Les couleurs m'altéraient. Là où sans doute il n'y a qu'une étendue, des arbres s'affichaient. Cet arbre arrache les couleurs. Le médecin soigne le rouge. Je suis née, tant trouée. J'avance dans une syllabe, par exemple, ri ou ma. Deux images se surprendront si vous les posez côte à côte. Deux images se comprennent lorsqu'on les pose côte à côte. Ma mère me donnait le biberon avec un couteau, avec du lait, avec un couteau, avec un objet. Pardonnez-moi. Deux images se suicident quand on les pose côte à côte. Pour traverser ceci et cela, je devins transparente. C'est faux, je dis des choses fausses dans le but de piéger moi-même, afin de me comprendre, afin de me détruire, de me donner, je fabriquais beaucoup de pommades. Car les pommades étaient une solution, je les pensais. Et j'étalais la crème sur les inconnus, mais ils me rejetaient. Je voulais faire le bien, mais je ne connaissais pas la forme du bien. Le bien est une pommade, une masse, une pilosité. Sur le corps de tel ou tel, c'est une façade, un ensemble. Il y a tant de fous, de folles, je les croisais. Je lève le menton et il se passe un phénomène au niveau du menton. Les choses vivent dans leur indépendance. La joue, la jambe, la jambe. Pourquoi dites-vous rien ? Je luttais contre mes paupières. J'avais un poids sur les yeux. Je vous le jure sur la tête à mes morts et la mienne. Méthodiquement et mécaniquement, je suis devenue scientifique. Les paupières que je découpais, faites de muscles, de ligaments. Fermant les yeux, c'est la couleur des filaments. Les veines et les démolitions d'hommages. Au microscope, j'ai découvert la honte sur tous les micromètres. Je laissais une petite flamme dans mon armoire la nuit pour mourir. Je lançais du sucre dans les airs et quand il retombait, je croyais la vie par une preuve scientifique. Mes gestes au hasard menèrent à nouveau dans les villes et les voies, observant par les fenêtres les conduits. De loin, j'ai cru voir un homme, mais c'était un trou. J'ai cru voir ma mère, mais c'était un trou. J'ai cru voir une fête, mais c'était un trou. J'ai cru voir quelqu'un d'autre, mais c'était moi. J'ai cru voir une biche, c'était le trou. J'ai cru voir une cage, mais c'était ma figure. J'ai cru voir une boule, mais cette boule, c'était ma main. De loin, j'ai cru voir des flammes, c'était les mèches d'un malade. J'ai cru voir des flammes, c'était mon reflet. Croyant voir la nuit, je voyais du sable. J'écrivais quand je dormais, j'écrivais, je m'endormais dans une phrase. Et je donnais du sens au mur au couchage. L'eau donnait du sens, je buvais. Les coups donnaient du sens, discrètement je me frappais. J'ai essayé de boire mes yeux avec une paille, mais je suis morte, c'est faux, ma parole a des pulsions. Tout comme si l'air produisait des images de grandes surfaces et la cage thoracique des oiseaux. Je frottais les images, le monde s'alignait.
Mon aventure s'apaisait. Mais le sol est en crise, car le sol est une crise comme le reste. Je suis habituée au sol, il me semble normal. Ou bien, je suis habituée au sol, pourquoi me semble-t-il normal? Ou bien, je suis habituée au sol, car il me semble normal. Ou bien, je suis habituée au sol, donc il me semble normal. Ou bien, je suis habituée au sol, et malgré cela, il me semble normal. Ou bien, il est normal que je sois habituée au sol. Ou bien, il est habituel que le sol me semble normal. Ou bien, il fut soudain habituel que le sol me semble anormal. Ou bien, le sol me semblait normal en raison d'une habitude. Ou bien, le sol me semblait habituel car j'étais normale. Ou bien, il eût été anormal que le sol me semblât anormal. Ou bien, il eût été habituel que le sol me semble habituel. Ou bien, par habitude, je suis normale avec le sol. La nuit, je caressais les portes du voisinage. Une surface parfaitement lisse, parfaitement fermée, une compréhension complète, la forme de la somme, le grand visage général, le livre du large et du long, des corps de même dimension, un air d'obéissance à la nature, la troupe muette des poissons, le lien entre l'effort et le poids, le sentiment de l'ignorance. La peur inverse la personne. Le temps se plaît, il sème sans blessure. Excuse-moi, car j'ai touché ta vie. Excuse-moi, car j'ai touché ta vie avec mon image. Pour l'eau, je touche la vie avec l'eau. Pour ce chat, je touche la vie avec ce chat. Pour toi, je touchais la vie avec toi. Car par hasard, la vie est souple. Les plaies sont rapides. Il faut me pardonner. Je recherche mal et bien et rien, par ding et dong, et dans n'importe quel sens, comme une bête méga folle et grave inquiète, grave ignorante, grave simple, grave navigante, et grave banale, et grave tendue, et grave croyante, et grave tordue, et grave moyenne, grave engendrée. Après les luttes, les voix, les milieux, après les cris, les permissions, les houes, après la surface, les cavernes, les bruits, après la supercherie, la dérive, la chasse, après la disposition, le principe, la direction, après la merde, le mal, la grosse misère, après la naïveté, la multitude, la lignée. Il n'y eut ni quête, ni marée, ni grain, ni inférieur, ni supérieur, ni sommet, ni capitale, ni troupe, ni majesté, ni sgeg, ni balance, ni million, ni quicheta, ni bombe, ni jardin, ni religion, ni cause. Mes yeux dans le miroir puaient. J'avais telle ou telle plaie, et je récitais mes phrases à telle ou telle plaie. J'avais la sensation qui prend le nom de phrase. Et les tempêtes obscurcissaient l'air, t'as capté. Les talons alourdissaient les pieds. Les jeunes abêtissaient les vieux. Les vieilles abolissaient les jeunes. Les yeux accomplissaient les formes.
Les cons anoblissaient les cons. Les feux affaiblissaient les flammes. Les âges affermissaient la peur. Les chambres agrandissaient les peurs, tu captes, et toutes nos activités aigrissaient, alanguissaient, alourdissaient, amaigrissaient, amoindrissaient, t'as capté, amollissaient, appauvrissait, superconnement, démolissaient, démunissaient, dépolissaient, déraidissaient, désunissaient, car c'est ainsi qu'on allait, obscurcissait, mûrissait, franchissait, noircissait, vomissait, rugissait, compagnie, fleurissait, nos noms, interchangeables et sans nombre, et remplis de fantômes. Et maintenant, que je sois séché, que je sois ridé, que je sois lugubre défiguré, que je sois dépourvu de me, que je sois usé, que je sois tranquille. Je voulais mesurer les distances. Mes gros, mes grosses, mes sœurs et compagnie. J'ai posé mes doigts sur des objets ou sur ma propre tête. Ma tête était super pauvre. Je voulais mesurer l'esprit de la personne humaine. Mais je mesure seulement mon doigt avec mon doigt, sa mère, c'est mort. Voilà le fond de ma pensée. Quelle est la taille de cette chose ? Comment mesure la mesure ? Telles sont les questions des fous et des folles, des enfants, des sorcières et des cerveaux très seuls. La distance d'une chose à l'autre, de mon cœur à un cœur, d'une personne à l'autre, ou de n'importe quoi vis-à-vis de n'importe qui est la totalité, pire encore, car la totalité est pire encore. Toutes ces scènes existent. Sa mère, c'est mort, je vous le jure. J'avais un geste, ça je le jure. J'avais des gestes entourés de silence, des gestes entourés de noir. Un geste est une épaisseur qu'on ne peut pas toucher. Le cou, la menace des yeux, les caresses entourées de silence, entourées dans l'obscurité n'importe, tant que mes yeux découvrent l'air, la lumière descend. C'est une vieille femme, quelque part sur terre. Elle garde un portrait d'elle-même jeune dans un petit cadre noir. Elle dit « je lui parle » et elle parle. Elle dit « je n'ai pas la sensation de ma personne vieille. Je n'ai pas la sensation de ma personne jeune. Je n'ai pas la sensation. Je n'ai pas la texture. Je n'ai pas la personne. La nuit, je suis à genoux et je demande, je ne sais pas. Si les pupilles sortaient des yeux, où iraient-elles ? Quand mes pupilles sortiront des yeux, elles iront dans ta maison, tu sais, parce que je te kiffe. Sous ta maison, parce que je t'aime. Dans les murs de ta maison, sous forme de coulures transversales. Chaque pupille sera comme une armée, une patrouille, comme des saints qui marchent avec leurs grands bâtons. Pupille, pupille, sortez des yeux. Tout le monde sait que les yeux n'existent pas. Ce n'est pas possible. On s'étonne, et n'importe quelle image est proche d'une grille, d'un voile, d'une croix. Je pue la vie. J'achète un puits, je plonge. Au fond du puits, je bois et j'ai vu le futur. J'ai bu si fort, j'ai avalé ma gorge. Une fois, j'ai bu si fort, j'ai avalé ma tête. J'ai cru si fort. Mes gros, mes grosses, mes compagnes. Je m'assois sur une chaise lourde en bois et je regarde la fin de vie. Je mens, je veux troubler. Mes paupières ont tant pesé. Je n'ai jamais voulu être moi-même.
Combien les paupières pèsent, les paupières de tous les êtres. Qui a dit je n'ai jamais voulu être moi-même? Qui a dit au milieu de moi-même il y avait un problème? Qui a dit je déteste le ciel? Qui a dit je connais la douleur? Mes gros, mes grosses et compagnie, je voulais montrer que la vie est normale, mais je n'ai rien trouvé. Franchement, j'ai pris l'habitude d'avoir une tête. Je vous le jure, j'ai pris l'habitude du monde, les signes, les symboles. J'ai parlé dans le noir. Pourquoi je ne peux pas aspirer les objets avec la paume de ma main? Le cerveau produit des images après la mort, mais qui regarde ces images? Une femme passe et dit « Parfois j'ai honte des mouvements de ma bouche ». Qui a dit « Regarde, les pierres se contredisent ». Imagine seulement un petit os humain. On prend cet os, on fait la poudre. C'est une poudre non spéciale. La poudre des os ressemble à toutes les poudres. Mes gros, mes grosses ou mes amis, les personnes deviennent une poudre quelconque. Pourquoi ce visage va d'une expression à l'autre? J'avais peur et pitié de moi pour mes pensées. Je dois vous dire que j'aime ma femme. Elle m'aime, mais mentalement je crains tout ce qui vit. Ma femme est une boule, égale à la terre, à un kyste et je l'aime. Les humains sont des boules égales au bulbe d'une fleur. À la glande je prie, je t'aime. Je le jure sur une tête énorme qui serait l'addition de toutes les têtes humaines. Je jure que le monde est trop large et trop long. Je ne sais pas où m'accrocher pour être calme une seconde. Ma femme est un cercle. Je l'adore et je suis prête à le jurer sur un corps au hasard. Je m'adresse à des passants au hasard et je jure sur leur corps. Je jure sur votre corps. La vie humaine est plongée. S'il te plaît, dis-moi que tu trembles discrètement. Est-ce que l'air est en train de mourir continuellement? Ne sois pas triste, car l'air est en train de mourir continuellement. Mais ne sois pas folle, car l'air est en train de mourir continuellement. Ne sois pas si dur, car l'air est en train de mourir continuellement. Mais ne sois pas telle ou telle impression, car l'air est en train de mourir continuellement. Chaque visage est le meilleur et le pire de l'univers. J'avance comme un rubis. La nuit me blessait, la nuit me soignait. Peu importe combien les phrases continuent de parler, le sens reste silencieux. Allez, moi, sans nom, vouloir, pauvre, pauvre, allez, jurer, semblable à vous, pareil, prier, toute blessure, large, large et longue.